Joto Tripura tongnai takhukhu khakchangmo bari khe ye somoi kaham maiphi ye sanai ni baoh panda bo somoi kaham, khna ye tongnai ni baoh panda bo somoi kaham. Ongba ye kaukma samchumo khe poila khe tma. Bru Autonomous District Council long live. Bru Autonomous District Council ayu lautho. Bru Autonomous District Council daidi maitho. Bari khakchangma tong ou, sa ye tongnai ni baoh panda bo, khna ye tongsaonai ni baoh panda pho. Ang samchumo khe kma, Bru Autonomous District saing thing yo, chini Tripura wo je tongnai chini takhu rao, Bru ni khui ye, boro wo bibhinno rokom khe ye kau sasoimo. Bru jati ni khui ye, chung le chung chini Bru ni baoh panda je Bru thangnai baoh panda je Bru Autonomous District Council chung saing ye tong ou. Aboro ni bsing yo chini 19 ta 20 ta tribe ni bsing yo aro tma, kma mi sa mi, kma bahaing sa brang thing yo, brang thing yo chung saing ya, brang no chung san phung ya. Chung le kendriya sorkar ni thing se chung no saing ou. Abo pho are saing ya. Chung are saing khe tini yo pho chung greptar ongmai khamu. Chung le songbidhan motabek no se chung no saing ou. Maimar tongmai baoh ye chung no pho ri di hing ye. Tripura wo chini tribal kongbara ni bsing chung pho second population se. Ong tongnai ni baoh panda wo bobisot wo chung pho chini Bru jati ni baoh panda wo, suba saba ni baoh panda wo chini pho berai nangmo ni baoh panda chung saing ou. Keha jati, keha dopha no chung naisleh ye, gingsa ye, hamya chung samya, chung saing ya. Chung le kendriya sorkar thing se chung le saing ou. Songbidhan no je ain tong chung sam se. Aro wo nana rokom khe comment ta khe di, nana rokom khe ta sa di. Tma ong mi, chung being no pho sa ya, chung no pho ta sa di. Abo ni kau no se joto no onurudh. Are baoh ye, takhu rao mkhu rao, khna di. Chini Bru khebu tre siyama wo chung phai ou. Tre thaiha kau. Chini Bru bsing yo gbangma NGO ni bsing yo ma sa ou. Nini kaskau rai songrongma ba. Ake phuh chini Bru thoh ha de klái. Na mthoh mthoh de klái. Abo ni baoh panda bo sisa ma saphi ou. Are baoh ye, bongso rao jati rao, mma rao mpha rao, takhu rao mkhu rao. Abo no pho chung sina. Thangha ong ama ni somoi sal si tong ou. Aboro se brekhe chini mchong mchong khe chung phi mai. Abo no pho nai di. Hing ye, chini Bru jati no pho ang ma sai. Are ong khe, uchih ha, Bru jati ni khui ye, je chung no sasoinai rao. Tripura keha state. Chung no sasing khe, uaingsa no le tma mi samai ya ni? Uaingsa to bini jati bini mthoi se. Uaingsa no sa di. Uaingsa no le tma mi samai ya ni? Uaingsa no bang protibad khe mai ni? Uaingsa no tma mi? Chung asuh dam ri tong nang phi. Phaing tong khe, sukti tong khe ba. Tripura rajyo, sponi rajyo. Nini kongthai baran rajyo. Aro brekhe nung uaingsa rao dokhol khe phi tong. Nini ha aini ha kba tin nai ruhkhlai di, mami ruhkhlai mai ya ni. Abo no le maiphi ya ye, ksa mi pai ya thaichu pai. Kongthai bara ni bsing khe nana rokom samai ou. Lachi di, kri di, sisa le. Tripura wo, Tripura Autonomous District Council. Sbo ni abo. Mizoram wo Chakma Autonomous District Council, Lai Autonomous District Council, Meghalaya wo nini Khasi Autonomous District Council, nini aro wo, nini ko ni Autonomous District Council. Tobe aro wo nini Meghalaya, Assam, Mizoram. Bharot bsing yo poriba pho 28 ta, takhu 29 ta. Nini Maharashtra, Bombay, nini keha state se aro wo. Bengaluru keha state se nini aro wo. Thik totro abo ni nini Tripura bo keha state se. Abo no state ni bsing yo chung keha jati keha chung PTC chung sorkar se chung dabi khe ou. Aboro mami bibhinno jati chini ba panda wo aro kau sa singphi. Tripura Autonomous District Council o Samacharan Tripura tong ou nini, Drok Kumar Reang tong ou nini, nini Bijay Rangkhol tong ou nini, abo ni bo tre kang ko tong ou brang. Ku mana khe nai kri lalo. Aro keha pho mami aro hing sanai kri nali. Chini kongthai bara bsing yo. Abo de. Ta sa soing di, takbing soing di, chung sing chung salai ye muha pho chuh ya. Chini Bru ni bsing yo chung salai ye tong sei. Boro ni bsing yo chung, chini kongthai bara ni bsing yo keha no pho chung khoti khe ya. Keha no pho chung dukho pho ri ya chung. Kendriya sorkar se chung saim se. Kendriya sorkar rimar tong khe, yaphaih te tong khe, samar tong khe brang sob kichu brang chung no khe nai. Are baoh ye, sisa le, Tripura wo tongnai chini kongthai bara jati rao, uaingsouh di, chongkhlai di, si di. Chung keha no pho chung biyai khe ya chung. Chung le naijoma se chung samung tangnai, chung naijoma ni chung hingnai chung abo dei se. Are baoh ye takhu rao mkhu rao, khna di. Chini Bru je siya tongnai rao no pho ma saphi ou. Si di, mchi di, rung di. Tma ong mi, asuh se khe chung silai ya ongma tong. Chini kromo, chini dheramo chung tini pho chung siya kho de. Chung siya nai nang, chung rung nai nang, chung mchi nai nang. Abo rong khe tre mungha, chini Bru jati yo je YouTuber khe ye tongnai rao, brao ni upor sisa kauma kchai ou. Oni oporad tong khe bo ano khoma khe di. Kintu jodi sotikari khe bono kaham no sa di. Bru Autonomous District Council bo phano joto sasoing di. Tma ong mi, abo se chini saoh dromo ni tabis. Are yamani khe chung, are tongthao ye baihkhlai ye, bibhinno rokom tongma le chung ma pho chuh ya. Nrao sikhna le, nrao no kaham khe bar bar ang mchirimo kau bo se. Mizoram wo je somoi nana rokom kosto sasti chung khe tong ou. Je somoi kma mi, Mizo mane skam, skam ni mung tha ang tha bo khe nini Bru no gona khe. Tripura pho bodei song nai. Tripura pho bodei song nai. Tripura no jati tongmo siya Tripura wo. Abo jati rao se tini pho ain bagra, bichar bagra, joto se dabi dawa bagra. Are ong mi, abo no bo chung uklau khe sa tongwi buskang khe bo chung sarak ya. Ongmo ni baoh panda se tini chung pho chini alada babe khe chung Bru Autonomous District Council hing ye chung mai khe chung chini mote bo chung khe mai ou. Kintu aro Bru Autonomous District Council mai thanng khe aro tre jati khe knoih pai ye se pai ma thanng nai abo kau ya. Abo kau ya. Aboro no chung joto ba tongnai, joto thangha khe no tongnai, chung joto ba khe no vote pho ri nai, chung joto ba khe no chalai tongnai. Are pho Tripura wo second population chini kongthai banan ching yo Bru Reang rao se. Omo ni baoh panda wo, bobisot ni baoh panda wo, bo chung ma sai mi, bo chung ma sa mi. Drao ye tong ni baoh panda wo. Are baoh se chini Tripura wo joto chini kongthai bara tongnaima bsing yo chung ma sa ou. Chung saing thing yo ta gbing di, ta sa saing di. Chung le jati bai chung phelai ni hing ya, chung le. Keha Debbarma, keha Jamatia, keha Chakma, keha Waisa, keha Rupni. Abo bai chung phelai mai ya. Chung le songbidhan motabek wo se chung le kendro sorkar no se chung saing ou. Abo no kaham khe mchi di. Abo no nang ni siya khe article number 244 wo nang pore nai di, nang khusa nai di, abo no khe nang si nai. Are mi phai di chung kau ba khe chung, chini Raja Pradyot Kishore Debbarma, bromnang, bung saimo chung support khe nai. Chini saini bo nang support khe di, chung pho nang no support khe nai. Support bai support khe chung draolai ye chung ham ye tongma panda chung, khakchang ye tongma panda se chung uaingsouhlai na, chung abo no samung no se chung tuilai na. Aro wo chung, chung bai chung khe che dukha dukhi khe chung aro wo kau ta sa di, aro wo ta uaingsouh di. Are hing ye ang bo kau joto no ma kchai ou. Chini Bru jati no khebu, chini bibhinno dhoroner NGO tongnai rao no khebu ma sa ou. Jati ni baoh panda wo saohthaih na, jati ni baoh panda hampanda tong na. Chung bibhinno rokom ni chung samung tang tong pho, keha nouh ni nouhsko wo chung tong ye samung tangmo le chung le phaimai ya. Abo nouhsko tongnaiha bagraha, nung ro wo ta tong sti phorna rai hing khe chung le abo nouh ni baihkhouh ye ma phai nai. Thik totrup nang uaingsouh di, nang si di, ang no ro ni khemai nai ya hing ye ta choung di. Being le keha tini Telangana ro tini yo, brang ha sani, brang le keha state tong tong Nepal deso, arphuh se brang Kolkata, Andhra, abo brang saing ye tong. Nini Bru zaga buktui tong, nini Bru, nini Bru bro wo tongphi, nini Bru zaga tong khe, nung ar de ong no. Abo kroi ongmo no tongnai ni baoh panda no tini chung ang joto no sai ma khnari ni kau sei. Lekha kmai, pora kmai, tini ain sinai, being sinai, brang si ou, kma mi thoi ye tongphi, kma mi thoi ye tongphi. Bahcha di, tang na, chung joto bkha srang ye, ang bo kau no se joto no ma kchai ou, joto no ma siri ou, ang tre kau gbang sa ya. Uchih ha tre buskang next time wo nuhlai phi nai, salai phi nai, khnalai phi nai. Khakchang joto no Bru Autonomous District Council daidi daidi khe mai ni ongthou. Khakchang joto.